ويقرأ المشي ويدبر أدنى إلاه من أهل موعد لمو إسرائيل وأمرت عليهم أدام كي يقرب مكهم قربان لأدنى من هبهما من بقر ومن تسون تقريب ات قربان خيم ام لا قربانو من بقر زخار تميم يقريبنو الفتح اوه المعيد يقربتو לרצונו לפני אדוני, ושמח ידו על ראש העולה, ונרצה לו לכפר עליו, ושחט את בן הבקר לפני אדוני, והקריבו בני אהרון הכהנים את הדם, וזרקו את הדם על המזבח סביב. אשר פתח אוהל מועד והפשיט את העולה וניתח אותה לנתחיה ונתנו בני אהרון הכהן אש על המזבח וערכו עצים על האש וערכו בני אהרון הכהנים את הנתחים, את הראש ואת הפאדר, על העצים אשר על האש, אשר על המזבח, וקרבו וכרעיו ירחץ במים, והכתיר הכהן את הכל, המזבחה עולה, אישי ריח ניחוח לאדוני, ואם מן הצאן קורבנו, מן הכסבים, או מן העיזים לעולה. זכר תמים יקריבנו ושחט אותו על ירך המזבח צפונה לפני אדוני וזרקו בני אהרון הכהנים את דמו על המזבח סביב וניתח אותו לנתחיו ואת ראשו ואת פדרו וערך הכהן אותם על העצים אשר על האש אשר על המזבח يا قريبه فيها <applause> كذا عايم حات بمايين ويقرب ها كهن يتقول يقيرهم مذبحه علا هو اش ريح نحوح لضناي ואם מן העוף עולה קורבנו לאדוני והקריב מן התורים או מן בני היונה את קורבנו והקריבו הכהן אל המזבח ומלק את ראשו והכתיר המזבחה ונמצא דמו על קיר המזבח והסיר את מוראתו בנוצתה והשליך אותה אצל המזבח קדמה אל מקום הדשן ושיסע אותו בכנפיו לא יבדיל והקטיר אותו הכהן המזבחה על העצים אשר על האש עולה הוא אישה ריח ניחוח לאדוני ונפש كي تقريب قربان من حال ذناي سولته قربانو ويتاق عليها شمن ونتن عليها لفنا وهي آه אל בני אהרון הכהנים, וקמץ משם מלוא קומצו, מסולתה ומשמנה על כל לבונתה, והכתיר הכהן את אזכרתה, המזבחה יישא ריח ניחוח לאדוני, והנותרת מן המנחה לאהרון ולבניו. חודש קדשים מאישי ה' וכי תקריב. קורבן מנחה מאפה תנור, סולת חלות מצות, בלולות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן, ואם מנחה על המחבת קורבניך, סולת בלולה בשמן, מצה תהיה, פתות אותה פיתים, ויצקת עליה שמן מנחה היא.

את אזכרתה והכתיר המזבחה אישי ריח ניחוח לאדוני והנותרת מן המנחה לאהרון ולבניו קודש קדשים מאישי אדוני כל המנחה אשר תקריבו לאדוני לא תעשה חמץ כי כל שאור וכל דבש לא תכתירו ממנו אישה לאדוני קורבן ראשית. תקריבו אותם לאדוני ואל המזבח לא יעלו לריח ניחוח וכל קורבן מנחתך. במלח תמלח ולא תשבית מלח. ברית אלוהיך, מעל מנחתך, על כל קורבניך, תקריב מלח, ואם תקריב, מנחת ביכורים לאבוני. אביב, כלוי באש, גרס כרמל, תקריב. את מנחת ביקוריך ונתת עליה שמן, ושמת עליה לבונה, מנחה היא, והקטיר הכהן את אזכרתה, מגרסה, ומשמנה על כל לבונתה, אישה לאדוני. ועם זבח של עמים קורבנו, אם מן הבקר, הוא מקריב עם זכר, עם נקבה, תמים יקריבנו לפני אדוני, ושמח ידו על ראש קורבנו, ושחטו, פתח אוהל מועד, וזרקו בני. אהרון הכהנים את הדם על המזבח סביב והקריב מזבח השלמים אישל אדוני את <תראות> החלב המכסה את הקרב ואת כל החלב אשר על החרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב, אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת, על הכבד, על הכליות, יסירנה, והקטירו אותו בני אהרון המזבחה. על העולה, אשר על העצים, אשר על האש אשם. ריח ניחוח לאדוני, ואם מן הצאן קורבנו, לזבח שלמים לאדוני, זכר או נקבה. تاميم يقريب نو، ام كاسب هو مقريب ات قربانو وهي قريب اوتو ادوناي وسماخ ات يدو على روش قربانو شاحات اوتو لفني اوه المعيد وزرقو بني اهارون ات دمو على هميز

ואת החלב המכסה את הקרב ואת כל החלב אשר על הקרב ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עליהן אשר על הכסלים ואת היותרת על הכבד על הכליות יסירנה והקטירו הכהן המזבחה לחם אישה לאדוני ואמעז קורבנו והקריבו לפני אדוני ושמח את ידו על ראשו ושחט אותו לפני אוהל מועד וזרקו בני אהרון את דמו על המזבח סביב והקריב ממנו קורבנו אישל אדוני את החלב המכסה את הקרב ואת כל החלב אשר על הקרב ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עליהן אשר על הכסלים ואת היותרת על הכבד על הכליות יסירנה והקטירם הכהן המזבחה לחם אישה לריח נחרח כל חלב לאדוני חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם, כל חלב וכל דם לא תאכלו. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, לאמור נפש. כי תחתה ושגרה מכל מצוות אדוני אשר לא תעשנה ועשה מאחת מהנה עם הכהן המשיח יחטא לאשמת העם והקריב על חטאתו אשר חטא بار بين بقر تميع لحتت لحترت وجهه في التبار الפתח أوه الموعد لفني أدوناي في السماء اتيا ذو على الرأس التبار في شاحات لفني أدوناي بلقاح

הכהן מן הדם על קרנות, מזבח קטורת הסמים לפני אדוני אשר באוהל מועד, ואת כל דם הפר ישפוך אל יסוד מזבח העולם אשר פתח אוהל מועד, ואת כל חלב פר החטאת ירים ממנו. את החלב המכסה על הקרב ואת כל החלב אשר על הקרב ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עליהן אשר על הכסלים ואת היותרת על הכבד על הכליות יסירנה כאשר יורם מישור זבח השלמים והכתירם הכהן על מזבח העולה ואת עור הפר ואת כל בשרו על ראשו ועל קרעיו וקרבו ופרשו והוציא את כל הפר الميحوت لما حني المقوم تهور الشيف خدشن وصرف اوتو على عيتيم بايش على الشيف خدشن يصرف وان كل عادات اسرائيل يشقو ونعلم دبر معنيها قهال وعسو أحطم كل ميثاقات أدوناي אשר لطعسنا وأشموا ونودعها حطت أشين حطوا عليها فهي قريبة قائل باربنا بقار لحطت وهي أوتو لفنة أوه الموعد وسامخو زقنها عذاء تذهب על הראש הפר לפני אדוני, ושחט את הפר לפני אדוני, והביא הכהן המשיח מדם הפר אל אוהל מועד, וטבל הכהן אצבעו מן הדם, והיזה... שבע פעמים לפני אדוני את פני הפרוכת ומן הדם ייתן על קרנות המזבח אשר לפני אדוני אשר באוהן מועד ואת כל הדם ישפוך אל יסוד מזבח העולם אשר פתח אוהל מועד, ואת כל חלבו ירים ממנו, והקטיר המזבחה. ועשה לפר, כאשר עשה לפר החטאת, כן יעשה לו, וכיפר עליהם הכהן, ונסלח להם, והוציא את הפר אל מחוץ למחנה, ושרף אותו, כאשר שרף

והביא את קורבנו שעיר עיזים זכר תמים ושמח ידו על ראש השעיר ושחט אותו במקום אשר ישחט את העולה לפני אדוני חטאת הוא ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו ונתן על קרנות מזבח העולה ואת דמו ישפוך אל יסוד מזבח העולה, ואת כל חלבו יקטיר המזבחה כחלב זבח השלמים, וכיפר עליו הכהן מחטאתו ונסלח לו. ואם נפש אחת תחתה וישרה מעם הארץ בעשותה

على روش حطت وشحات اتها حطت بمقوم هعلا ولقح هكوهين مدماه بإتبعه ونتان على القرنوت مزباح هعلا بيت كل دمه يشبخ اليسود همزبيح بيت كل حلبه يسير كاشغه سرح مع زَوَحَ الشَّلَمِينَ وَهِقْتِيرَ هَكُوْهَنَ هَمِّسْبَحَ لِرَيَحْ نِحُوَحْ لَدُنَايِ وَخِيْفَرْ عَلَوْا هَكُوْهَنَ وَنِسْلَحْ لُهُ وَإِمْ كَوَسْ يَوِي قُرْبَنُهُ لِحَطَّاتِ نَقِوَةَ مِمَا يَوِيْئَنَّا و سماخت <applause> يده على روش حطت وشحات اوتا لحطت بمقوم اشحت ات هولا ولا قح هكهين من حطت ونتان على قرنوت مسباح علا واد كل دَمَّهْ يشبوخ اليسود همسبيح واد كل حلبه يسير

או ראה, או ידע, אם לא יגיד, בנשא עוונו, או נפש, אשר תיגע, בכל דבר טמא, או, ונבלעת חיה טמאה, או, בנבלת בהמה טמאה.

או נפש כי תשבע לבטא בשפתיים להרע או להטיב לכל

אשר חטא נקבה מן הצאן כסבא, או שעירת עזים נחטאת וכיפר עליו הכהן מחטאתו ואם לא תגיע ידו דסה והביא את אשמו אשר חטא שתתורים או שנאבן יונה לאדוני אחד לחטאת ואחד לעולה והביא אותם אל הכהן והקריב את אשר לחטאת ראשונה ומלק את ראשו ממול עורפו ולא יבדיל והיזה מדם החג חטאת על קיר המזבח והנשאר בדם יימצא אל יסוד המזבח חטאת הוא ואת השני יעשה עולה כמשפט וכיפר עליו הכהן מחטאתו אשר חטא ונסלח לו ואם לא, תסיר ידו לשתי תורים, או לשנה בני עונה. قربانه اش حطت عسيت هيفا سولت لحطات لو يسيم عليها شمن ولو يتن عليها لونا كي حطات هي وهي إله الهكهن وقمت هكهن ממנה מלוא קומצו את אזכרתה והכתיר המזבחה על אישי אדוני חטאת היא וכיפר עליו הכהן, על חטאתו אשר חטא, מאחת מאלה ונסלח לו, והייתה לכהן כמנחה, וידבר אדוני אל משה לאמור, נפש כתמעול מעל, וחטאה בשררה מקודשי אדוני, והביא את אשמו לאדוני. איל תמים מן הצון בערכך כסף שקלים בשקל הקודש לאשם ואת אשר חטא מן הקודש ישלם ואת חמישיתו יוסף עליו ונתן אותו לכהן והכהן יכפר עליו באל האשם ונסלח לו ואם נפש כי תחתה ועשתה אחת מכל מצוות אדוני אשר לא תעשנה ולא ידע ואשם ונשא עוונו והביא איל תמים מן הצון בערכך לאשם אל הכהן וכיפר עליו הכהן על שרירתו אשר שרר והוא לא ידע ונסלח לו אשם הוא אשום, אשם לאדוני וידבר אדוני المشل نفش كي تحتا وما على ما على ذي ذخي حش بفي أو فيتسو أو في או עשק את עמיתו, או מצא אבדה, וכי חשבה ונשבע על שקר, על אחת מכל אשר יעשה האדם לחטוא בהנה, והיה כי יהיה ואשם והשיב את הגזלה אשר גזל או את העושק אשר עשק, או את הפקדון אשר הופקד איתו, או את האבדה אשר מצא, או מכל אשר יישבע עליו. לשקר ושילם אותו בראשו וחמישיתיו יוסף עליו לאשר הוא לא יתננו ביום אשמתו, ואת אשמו יביא לאדוני. איל תמים מן הצון בערכך לאשם אל הכהן, וכיפר עליו הכהן לפני אדוני, ונסלח לו על אחת מכל אשר יעשה לאשמה בה.